بسم الله الرحمن الرحيم. Делахь иджмаъ отрицать деш нах, бакъдерг аьлча, уьш цхьа бахьана хила деза цара иза отрицать ян. И иджмаъна Ӏелимаш нехан хила барт бу. И вай динаха, вай динах бахшаха, вай дин хьаоьцучу агӀонаш юй цараха, и гур хьалха Къуръан ду, цул тӀаьхьа суннат ду Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа Ӏелимаш нехан хила барт бу. И иджмаъ боху Ӏелимаш нехан хила барт бу. Ӏелимаш нехан хила барт боху хӀун ду? То есть цхьана заманехь болуш болу Ӏелим нах буй мел берш, масалан, сахьабаш эр ду-кх вай, я табиӀинаш эр ду-кх вай, я табиӀи табиӀинаш эр ду-кх вай. И дукха йолу иджмаӀаш хилла йолу, иджмаӀаш хьалхара заман чохь хилла ю. ХӀунда аьлча хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла ю. ТӀаккха и иджмаъ боху Ӏелимаш нехан хила барт бу иза. Ткъа иза далил дац, Ӏелимаш нехан хила болу барт далил дац бохуш долу хӀума иза кхераме хӀума ду иза. Иза кхераме хӀума ду, хӀунда аьлча иза цунна шен цхьа дегӀан лааман, билла шен цхьа дегӀан лааманна дуьхьал даьлла хила деза цунна иза, цунна букъ тоха. ТӀаккха хьо муьлхха а Ӏелимаш нехан хьо бахаш тӀе хьаьжча, я цара шайн Ӏакъидат мичара хьаоьцу хьо хьаьжча, хьуна карош йолу агӀонаш и кхоъ ю. ТӀаккха, амма хӀинца и мегар яц, иджмаъ мегар яц, я иджмаъ цхьа а далил дац бохуш хилли, вообще нах хилли вай динехь, хилла-м хир ма бай, хӀунда аьлча тилар чу беш дуккха а тобанаш ю, хаварич бу, муътазилич бу, ашӀарич бу, кхиберш бу, цаьрна гергахьа вай санна дац и бахаш. Амма ахьлу сунна вал джамаӀа бахша, дин бахша эр ду-кх вай. Оцу дин бахшаха кхо бух уьш бу: Къуръани, суннати, Ӏелимаш нехан хила болу барти. Цунаха и, масалан, иджмаъ къобал еш воцу саг, даже Ӏелимаш наха олу, иджмаъ хила хьадеана долу хӀума дуй, цунна инкарло еш волу сага, иза керстанал чу вуш кхерам бу, хӀунда аьлча умматан дуьхьал ваьлла ву иза, Дала Къуръан чохьа бусулбачу нехан некъа тӀера ваьлла волу сага а, цунна Ӏазап хир ду хьуна, иза хӀаллак хир ву хьуна аьлла, Дала Къуръан чохь хьахдина а ду иза. Цундела и иджмаъ вай бахшах бахш хилара, цу тӀехьа вайн ма хаари, Къуръан чура а, суннат чура а дуккха а далилаш ду. Валлаху аӀлам. ТӀаккха дийцам наха дукха хӀуманаш ма дуьйций, дийцам дукха хӀуманаш дуьйцу, амма тахана хӀинца и Ахьмад Бахари даран царний такфир дан деза, дар боху, пачхьалкх боху ду, ша вехаш волу меттиг ю-кх иза, мохк боху ду-кх иза. Махка царний такфир дан деза, мохк керстанийн мохк балахь. Мелло керст ву, ткъа бусулба мохк вайн ма хаари баа бац, цаьрга хеттича тӀаккха. Бусулба мохка, шен оцу махкахьа Делан низам дӀахӀоттина болу мохка, бусулба мохк лоруш бу вай динехь. ТӀаккха, соответственно, бусулба мехкаш вай доцуш ду, бусулба нах болуш мехкаш далахь а, амма бусулба мехкаш вай доцуш ду, цунаха цара хӀун олу, и мохка керст балахь а, мел волу сага керст лоруш ву, вайна цуьнгара билггал далил саццалц иза бусулба ву аьлла, иштта олу цара. Амма иза тилар чу цхьа шеко яц, цу тӀе Ӏелимаш наха билггал дина, ша мохка вайн ма хаари, махка царна доьзна дац ислам дин, сега ислам дин махка царна доьзна дац. Мохк керст хилча, масалан, мохк бусулба а волуша, мохк бусулба а болуша, хӀинца бусулба пачхьалкх а йолуша, и мохк бусулба лоруш болуша, цунна паччахь эр ду-кх вай, бусулба а волуш, закон бусулба а долуша, хила йиш йолуш ду, чохь Ӏаш долу мел долу къам керста а долуш. Иштта хила йиш йолуш ду. Муха хила йиш ю иза? Тахана, масалан, вайна муьтӀахь хилла, вай царна тӀом ца беш, вайна шаьш муьтӀахь хир бу, тӀом бан шайна оьшуш бац, шаьш шайн дин тӀехь шайна мукъарло яйти, шаьш шуна налог дӀа а лур яра аьлла, вайн куьг кӀел деана долу латта дуй. И латта, и мел болу нах шайн дин тӀехь буьтуш бу, масалан, керист хуьлийла уьш, жуьгти хуьлийла уьш, я цӀеран Ӏибадат деш хуьлийла уьш. Уьш шайн дин тӀехь мукъарло йина буьтуш бу, амма царна тӀе гӀоттош ву саг, закон дӀагӀоттош ву цига. ТӀаккха и бусулба мохк хуьлуш бу, амма нах мел берш керст хуьлуш бу. Иштта цунна бӀостанехьа сурт хила йиш йолуш ду вай. Цунна бӀостанехьа сурт хила йиш йолуш ду. И муха хуьлуш ду? Масалан, бусулба нах бу Ӏаш, цаьргара керст наха тӀе а баьхкина, и мохк хьабеккхи-кх. Мохк хьабаккхар хӀун ду, паччахь дӀавеккхи, тӀаккха вай низам а хийци-кх цара, шайн низам хӀоттий-кх цара вайна. Амма и бусулба нах шайн дин тӀехь буьтуш бу цара. Я керст дин чу бовла а ца боху цара цаьрга. Ткъа оцу махкахь и нах Ӏийнера аьлла, я оцу махкахь севццийра уьш аьлла, и мохк буса керст баьллашехьа, цига севццийра аьлла, и нах керст хуьлуш бац. Цхьанна Ӏелимаш наха баьхна дац иза. Уьш мел берш керст хуьлуш бу, оцу махкара ара ца бовлахь аьлла. Цунаха цхьа бух болуш хӀума дац иза. Вайна бусулба саг бусулба муха хета везаш ву? Делан Элчанан ма-хеттаре хета везаш ву-кх вайна тахана. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а хьадисашкахь деана ду: «من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا». Делан Элчано аьлла-кх, вай деш долу ламаз деш саг хуьлахь, вай доьрзучу агӀор къиблате дӀавоьрзуш саг хуьлахь, вай урс хьаькхина долу жижиг дууш хуьлахь, Аьлла-кх Делан Элчано. Масала, и бахьанаш ду-кх цо дийцина, бусулба хета. ТӀаккха кхечу хьадисехьа, масалан, Дела стигалахь ву, хьо элча а ву аьлла, мукъарло йинчуьнгара, лайнера, къобал дина-кх цо ислам дин. Делан Элчано дин агӀо къобал дичхьана девлла вай. Тахана, масалан, хьо цхьанахьа Гуьржийн махкахь ву-кх хьо, масалан. ТӀаккха я Нохчийчохь ву, башхалла яц. Я хуьлийла хьо цхьанахь Россияхь, масалан. Хьуна, масалан, хьуна бусулба дин хьагуш болу нах буй, коьртахь пес ю цунна, маж ю цунна, муьлхха Ӏаламат ю и бусулба ву аьлла. Межиг чу вочу ву иза, духар ду цунна тӀехь, зуда хуьлийла иза, масалан, хиджаб ю цунна тӀехь и так далее. То есть цунна сифат куцаш дуй, муьлхха куц дуй, бусулба динан указывать деш долу куц дуй, оцу куцаца хьуна саг бусулба хета везаш ву. ТӀаккха, масалан, я, масалан, хьо цхьа шиъича баьржина меттехь ву-кх хьо. Шиъича баьржина меттехь валехьа, хьуна ослунгахь уьш шиъича хетар бу, дукхахберш шиъича балехь. Амма хьуна бусулба сипат гучудели хьуна цхьаьнгера. Вай санна, масалан, духар лелош ву иза, вай санна маж ю цунна, дӀадехкина мекх ду цунна, масалан, боху вай. ТӀаккха пес ю цунна, къаьсташ ву-кх суннатехь вуй, масалан. Иза хьуна бусулба хетар ву. И шиъ хьо Иранехь валехь, масалан, боху вай. ТӀаккха цунах иштта хьо Францехь валехь башхалла яц, иза хьан вогӀуш саг ву, цара дуьйцуш долу хӀуманца хьо Францехь хьан вогӀуш ву. Хьуна гуш ву бусулба саг вуй, миллион процентов хаьа хьуна бусулба саг вуй. ДегӀан духар ду цунна, масалан, куц ду цунна, пес ю цунна, там, хиджаб ю цунна, йистехь йогӀуш зуда ю цунна бусулба, масалан. Иза цара хьан дуьйцу хӀуманца иза хьуна керста хета везаш ву. Хьуна хьагуш валехь иза бусулба волуш. Керста хета везаш ву хьуна иза, цо иза экзаменах чекхваллалц. И церан Ӏакъидат тӀехь вуй хьуна хаалц. Цунах и цхьа бух болуш дин дац иза. Бух болуш дин дац, и Делан Элчанера, я цунна сахьабашкара деана дин дац иза. Хьуна бусулба саг бусулба муха хета веза, цуьнгара хьайн дин ган ма гиннехь хета веза. Цуьнгара хьайн дин билгал ма даьллехь. Я ламаз деш го хьуна, я шахӀадат далош го хьуна, я къиблате воьрзуш го хьуна, я, масалан, духарца вевза хьуна, башхалла яц, и муьлхха долу хӀуманца хьуна иза бусулба хеташ ву, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Иза хьуна, масалан, хьагуш долу хӀуманца иза цхьа мелла а бусулба хила йиш ю аьлла меттиг балехь, хьайн паргӀат салам хьаоьцур ду ахь. Ахь муха дийча, ахь салам хьаэцар хьуна къа хир дац цигахь муха дийча. Амма хьуна билггал керста вуй хаьа иза, масалан, салам хьалуш верг хьуна, ахь хаттале боху хьуна ас. Хьуна билггал керста вуй иза хаахь, ахь цуьнга ва Ӏалайкум эр ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн керстано, жуьгтано шайга салам делча, ва Ӏалайкум олийла аша, аьлла Делан Элчано. То есть цаьргара салам хьаэцар, и вам тоже того бохург ду-кх иза. Иза ала йиш йолуш ву хьо. ТӀаккха, амма, масалан, хьуна билггал дац, иза хила а мега, ца хила а мега аьлла, масалан, бусулба керста хила а мега, ца хила а мега аьллачу меттехь хьайн паргӀат салам хьаэца йиш йолуш ву, ва Ӏалайкум салам аьлла. Цул тӀаьхьа хьайн лаахь хоттур ду, хьайн лаахь хоттур дац ахь. Валлаху аӀлам. Делахь цу хьокъехь деана хӀума дац, билггал ойланаш муьлхачу агӀор ерзо еза аьлла. Иштта меттехь шен наб ца кхеташ хьаладалехь хьалагӀаьттина ламаз дан деза цо. Цо, масалан, ламаз дахь, цо нийса пхи минот даьлла наб кхетар ю кхунна. Наб кхетар ю, наб йогӀур ю, дӀа а ийзор ву, чу а идор ву, дӀагӀуьттичхьана дуй. ТӀаккха наб ша иштта хала наб кхеташ хилла хила а мега, тӀаккха я ша гӀелло веза, цо дика наб кхетар йолчу агӀор дуй. Я Дела хьахош хан е еза цо, масалан, иза ламаз дан керх ца долу цунна, масалан, Ӏиллаш ву иза, цхьа ойланаш еш, просто ойланаш еш, дӀайоьдуш цунна хан ах сахьт дӀадолу, сахьт а дӀадолу. Наб кхеташ яц цунна, я наб кхета дагахь яц, иштта меттехь, масалан, я Дела хьахор ву цо, я доӀа дийр ду цо, масалан, ша меттехь Ӏиллашехь, шен ламаз керахь далахь, ша меттехь Ӏиллашехь хьалагӀатта керах ца долахь. Ламаз дийр ду цо, масалан, шен Ӏиллаш волушехь ламаз дан йиш йолуш ма дай вай. ТӀаккха хьуна гӀеттина хилча, кхоччуш ял хуьлу хьуна, хьо вегӀаш волуш ахь дича, ах ял хуьлу хьуна, хьо Ӏуьллуш волуш ахь дича, эхал ах ял хуьлу хьуна, масалан, Делан Элчано ма аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах хьо Ӏиллаш волушехь ламаз дан йиш йолуш ма ву, масалан, цхьа иштта, мо олу цунах ала, иштта цхьа куьгаш лестор ду, имеется в виду, цхьа ламаз дӀадоьркуш я, цхьа аттахь доьшуш, пӀелг хьалаайбеш, иштта хӀума лелор ду, ахь вижина Ӏиллашехь. ТӀаккха цо дукха сиха наб кхетар ю хьуна, наб тӀеэцна лууш, шайтӀано шен болх хьабийр бу хьуна. Иштта хьал ду цунах, иза цхьа шеко йоцуш, и гур дика дарба ду ахь, хьайн хенах пайда а оьцу ахь, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь, илла билла ахь болх бахьа. Я, масалан, хьайн телефон тӀе Къуръан хьаладаьккхина, Къуръан доьшур ду-кх ахь, масалан, агӀон тӀе Ӏиллаш волушехь, хьайна наб кхетталц Къуръан доьшур ду-кх ахь, валлаху аӀлам. Бусулбачу наха урс хьаькхнарг дан йиш йолуш ду вай, бусулбачу наха. Юха билггал керист буй хууш, билггал керист буй хууш, жуьгти я керст нах эр ду-кх вай, шайн динах, имеется, дин девзаш болуш эр ду-кх вай. Цара Делан цӀе яьккхина урс хьаькхнехь, цара йинарг а яа мегаш ю вай, цара йинарг а яа мегаш ю. То есть бусулбий, я керистий, я жуьгтий эр ду-кх вай, кхоъ эр ду-кх вай. Цара билггал Делан цӀе йоккхуша, Делан цӀе йоккхуш урс хьаькхнехь, и жижиг дан йиш ю вай. ТӀаккха тавхьид тӀехь воцуш боху цуьнан маьӀна ахь, масалан, муртад ваьллехь, муртад ву урс хьаькхнарг, динах воьхна боху ду-кх вай, динах воьхнарг, ТӀаккха кериста жуьгтичо, бусулба Делан цӀе яьккхина, бисмилла даьккхина, цара урс хьаькхина, жижиг даа йиш йолуш ду вайна. Дала Къуръан чохь, Суратул Маида чохь хьахдина ду иза. ТӀаккха, масала, динах воьхна волу саг вуй, динах воьхна волу саг. Бусулба ву ша бохуш, динах воьхна саг валахь, билггал динах воьхна иза валахь, цо урс хьаькхнарг яа йиш яц. ТӀаккха мушрик вуй, цхьанна динах тешаш воцуш волу. Цо урс хьаькхнарг яа йиш яц. ТӀаккха я, масалан, цхьа мо атеисташ эр дуй царах, атеисташ. То есть кхидӀа болуш болчара урс хьаькхнехь яа йиш яц. И именно вайна магийнарг бусулбачу наха, ламаз деш волуша, Дела цхьаъ веш волуша, элча бакъ веш волуша, бусулба болуш болу нах буй, цара урс хьаькхнарг яа йиш ю вайна. ТӀаккха вай ма-аллара, керста жуьгтичо, шайн дин девзаш болуша, цара урс хьаькхна, бисмилла даьккхина, урс хьаькхнарг яа йиш ю вайна. Но уьш ша иштта болу керста нах тахана жуьгти боцуш буй вайна хууш ду, урс хьокхуша бисанна керста нах я жуьгти бац тахана. Урс хьокхуш. Староверш олу царах, уьш бу бисанна, цхьа Грузияхь цхьа жима дакъа ду олу царах, там, по-моему, Италияхь бу моьтту суна цхьа жима уьш. Амма дукхачу хьолахьа староверш боцуш бу, тӀаккха и, соответственно, вайна буьйш берш бусулба нах бу. Бусулба наха, иза ламаз деш хилчахьана, бусулба а хилчахьана, Делах, элчах тешаш хилчахьана, цо урс хьаькхнарг яа йиш ю вайна, валлаху аӀлам. Ша хӀинца, масалан, но ламазан перевод ца хаарел бусулба саган керстанал тӀедожош ма дац и вай. Цо ша дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаарел. Иза цхьана меттехь бехкам бац, я цхьана Ӏеламнаха аьлла а дац, иза цо ша дуьйцуш дерг хӀун ду хаа деза цунна ламазехь, масалан, иза бусулба хетийта. Иза цхьана Ӏеламнаха хӀоттийна бехкам бац. ТӀаккха цунна ла илаха иллаллах хӀун бохург ду хууш хилчахьана, цунна маьӀна Дела цхьаъ вар, цунна хӀун бохург ду хууш хилчахьана, цунна ламаз кхочуш хир ду цунна. И ламаз перевод ца хаар аьлла, иза керист хуьлуш вац. Цхьаъ иза ду, шолгӀа, масалан, хӀинца шаьш, ша разный убеждениш йолуш элира-кх, разный убеждениш йолуш шаьш чӀогӀа бусулба а хеташ лелаш нах ма бай аьлла. ТӀаккха и убеждениш, масалан, тайп-тайпана хиларха, уьш бусулба хилчахьана боху ас юха тӀаккха. Уьш бусулба хилчахьана, ислам дин чохь уьш хилчахьана цара урс хьаькхнарг яа йиш ю. Иза бидӀат деш валахь а, масалан, боху вай, бидӀат деш валахь а, я, масалан, цхьа отклонение йолуш иза валахь а, масалан, там, мурджиит ву иза, масалан, там, такфирист ву иза, масалан, там, башхалла яц иза. Иза отклонение йолуш валахь а, цо урс хьаькхнарг яа мегаш ю, яа мегаш ю. Иза динехь мел ву, иза бусулба мел ву. А бусулба воцург, бусулба динах воьхнарг, ламаз Ӏаддитина, масалан, ламаз деш воцуш волу саг, цо урс хьаькхнарг яа йиш яц хьан, масалан. Я, масалан, шиит ву-кх, масалан, билггал шиитчун ма хаьара уьш, Делах бевлла нах бу, шайн дин долуш нах бу, цара урс хьаькхнарг яа йиш яц. Я, масалан, Делаца накъост веш цхьа нах бу, масалан. Дела воцчу кхечуьнга кхойкхуш, кхечун сужуд деш, кхечун Ӏибадат деш, масалан, нах бу, бусулба бу шаьш бохуш. Цара урс хьаькхнарг хьан яа йиш яц. Ткъа и ду вай дуьйцуш дерг, иза ислам динехь мел ву, и дин чохь мел ву, цо урс хьаькхнарг яа йиш ю. Дин чохь вацахь, тӀаккха иза яа йиш яц. Валлаху аӀлам. Цара урс хьокхуш елахь, бисмилла аьлла, масалан, цара и кнопка тӀе таӀош елахь, цхьа проблема яц. Масалан, и дӀахоьцуш вуй, и станок дӀахоьцуш верг эр ду-кх вайша, масалан, тахана, цхьа йоккха промышленность хилча, тахана хӀоранна бисмилла доккхуш урс ца хьакхало, и цо, масалан, патарма дӀатухучу хенахь муха хуьлу охотехь, масалан, бисмилла аьлла, дӀахоьцу-кх и патарма, масалан. ТӀаккха иштта ахь бисмилла аьлла, кнопка тӀе таӀийна, масалан, и цех дӀахоьцахь, цунах тоам хир бу. ХӀора котаман бисмилла даккха йиш елахь, гуттаре дика хир ду, масалан, дӀайоьдуш бисмилла, бисмилла, бисмилла бохуш, масалан, цигахь. Оцу кнопки тӀехь лаьтташ саг валахь, иза гуттаре дика хир ду. Амма цо бисмилла аьлла дӀахецчхьана, иншалла, цунах кхачам хир бу, валлаху аӀлам. Вайна хууш хӀума дац цунах, дай-нанин дина долу сихьр доьзална дехьа долу аьлла. Ша сихьр переходящий ду аьлла, вайна хууш хӀума дац. Сихьр цхьа определённо болх ма буй, цхьа определённо сагана беш болх бу иза. ТӀаккха иза, масалан, мел долу доьзалан иза дина хилахь, доьзалан, масалан, кхан кхушний, кхара хьадаьлла долу тукхаманна, тайпанна аьлла дина делахь, тӀаккха хила мега. Амма хӀинца, масалан, цхьа дена дина хилийла, я зудчун дина хилийла сихьр, иза цхьа ша по себе дехьа долуш дац иза. Иза иштта дина хила дезаш ду-кх. Иза берашна а, масалан, царна а аьлла. Амма вайна хууш долу хӀуманца сихьр дехьа долуш дац, валлаху аӀлам. Делахь, вайна хууш хӀума дац, масалан, сихьр хьуна гӀенахь гинехь, сихьр деш. Иза цхьа Дала хьуна бина хаам хила а мега иза, масалан. Хьуна цхьа, хьуна меттиг гучуяккха, масалан, хийла меттиг ю, гӀенахь гина, и сихьр дӀадуьллина меттиг гучуяьлла, масалан. Дала хаам бина, и дӀаюьллина меттиг гучуяьлла меттигаш бу. Цундела, и муха дийча, иза иштта агӀо хила йиш йолуш ду иза, амма хӀунда гина, масалан, хьуна цхьа хаам бан а, хьоьга дарба дайта а гина хила йиш ю иза. Я, масалан, хьуна и меттиг билгалъяккха хила йиш ю иза. Я, масалан, и хьуна динарг мила ву гайтина хила йиш ю, цунна тӀе ван хатта, кхидерг дан, кхидерг дан, цуьнга барт баккха, масалан, бан вай. Иштта, Тайп-тайпана хила йиш ю-кх и агӀонаш, валлаху аӀлам. Хила мега, цхьа билггал ала хӀума дац цунна, цхьа далил долуш хӀума дац цунна, муха дийча, ну, хила там бу-кх иза. Иштта хуьлуш ду-кх иза наггахь, масалан, динал саг гучуволу, я мичахь дина гучудолу, я хаам хуьлу, масалан, хьуна дина хьуна аьлла, масалан, цатам бара бахьана билгалдоккхуш иштта. Хила йиш йолуш ду-кх, муьлхха агӀо хила йиш ю, цунна гӀене хьаьжжина, валлаху аӀлам. Дарба лаха деза цо уггар хьалха, Къуръан дешар уггар хьалха хьош долу хӀума ду иза, некъ бу-кх иза уггар хьалха хьош болу некъ. ТӀаккха я, масалан, Къуръан дешна хи мала а мегар ду, Къуръан деша а мегар ду, и шена ду дац мел кӀезга а билгал деза. Я, масалан, дарба деш саг валахь, шена и хӀуманаш леладан ца хаьа, дарба деш волу сагана тӀе а вахана хьажа а мегар ду. Иштта некъаш лело мегар ду-кх цо, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик, ахи. Бусулба волуш волу саг муха дийча тхан ламаз бисмилла Ӏамо дезаш ву, тхан транслицица царний, то есть кхечу маттахь ламаз дан йиш яц цунна. Кхечу меттахь ламаз дан йиш яц. Ӏелимаш наха хӀун аьлла, цо и Фатихьа Ӏамочу барамехь дешаш хир ю цунна иза. Амма и Ӏамийна ваьллачул тӀаьхьа, масалан, Ӏамочу барамехь бохург ду, масалан, и ша Ӏамочу юкъан, иза бисмилла Ӏамош йолу юкъ юй, масалан, цу юкъахьа Дела хьахош дийр ду цо аьлла, масалан, субханаллах, валхьамдулиллах, Аллаху акбар олуш, масалан, Дела хьахош дийр ду цо аьлла цхьаболчара. Амма и Фатихьа Ӏамда вайна ма хаара, дукха хан ца еза, и цунаха иза шен ма хуьлла сиха Ӏамичхьана ваьлла-кх и Фатихьа. Амма шен маттахьа Къуръанна вай шен маттахь ламаза дан йиш яц, шен Ӏамо аьтту болуш, валлаху аӀлам. Ну, цо, масалан, ша хӀинца ахь транслицехь юьйцург, масалан, ахь Ӏарбу маттахь деша а доьшуш, гӀазкхи элпаш царний, масалан, и дешар далехьа, иза иштта Ӏамо йиш йолуш ма дай, цхьа а проблема яц иза. Ахь олуш дерг дуй, ахь олуш дерг ду цигахь коьртаг. Масалан, «Алхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин» олуш ахь далехь, гӀазкхи элпаш царний доьшуш ахь иза олуш далехьа, иза аьлчхьана, иштта дешчхьана мегаш ду иза. Я, масалан, муха олу цунах ала, слуховой память царний Ӏамадо-кх ахь иза. Даже хьуна Ӏарбу маттахь вообще еша ца хаьа бах хьуна. Ӏарбу маттахь хьуна еша ца хаьа, слуховой память царний Ӏамадо ахь Фатихьа, масалан. Хьайна хьан доьшучун царний Ӏама а дой, иштта доьшу-кх ахь, цхьа а галдаьлла хӀума а дац, иштта деша а йиш йолуш ду иза. Ахь юьйцучу транслици иза елахь, цуьнан царний ламаз дан йиш йолуш ду, цхьа а проблема яц. Ӏарбу маттахьа Ӏамо деза, Ӏарбу маттахь деша деза аьлла хӀума а дац иза. И ша доьшуш ю, ша и Фатихьа дуй Ӏарбу маттахь дешчхьана. Имеется в виду, слуховой Ӏарбу маттахь дешчхьана, ахь транслицица Ӏамадича башхалла яц иза. Валлаху аӀлам, нийса дешчхьана. Гочдан мегаш ду дера, Къуръан гочдан мегаш, гоч ца дича хьуна муха кхетар ду иза? Хьуна Ӏарбу мотт хууш ца хилча, гоч ца дича муха кхетар ду хьуна иза? И гочдина долу Къуръан, ахьа, мичара ду, муха ду хьуна хууш хилча, хьайн коьртаг иза ду. Масалан, гочдина волу саг нийса кхетам болуш. Ӏарбу мотт дика хууш бацахь, перевод ян ца мега ша. Перевод ян ца мега. Ӏарбу мотт хууш хилар сов, Ӏарбу мотт хаар аьлла перевод ян ца мега даже Къуръанан. Ӏарбу мотт хаа беза цунна, тафсир довза деза цунна. Ӏелимаш наха хӀун аьлла хаа деза цунна цу аятехь. Ӏарбу мотт цунна бовза а бевзаш цо, масалан, перевод де вадахь, хийла гӀалат дийр ду цу Къуръан тӀехь, цунна маьӀна тӀехь. Кхетий хьо? Цундела Ӏарбу мотт хаа беза, Ӏарбу мотт хаар сов, тафсир хаа деза, гочдан воцуш волу сагана. А гочдина долу Къуръан деша мега аьлла кхеттера со. ТӀаккха, амма гочдан ца мега шена Ӏарбу мотт а, тафсир а девзаш дацахь, валлаху аӀлам. Бусулба нах Ӏаш болу меттехь долуш долу жижиг а, йоӀ а яа йиш йолуш ю аслунгахь. Бусулба нах цигахь балехь. То есть бусулба нах дукхах болу меттиг юй, масалан, аххал сов бусулба нах цигахь балехьа, и цигахь долуш долу даар яа мегаш ю, йоӀ а яа мегаш ю, жижиг а даа мегаш ду, муьлхха хӀума яа мегаш ю, хетта оьшуш дац. Амма, масалан, керста нах болуш йолу метте хьо валехьа, дукхах болу нах керста нах болуш меттиг иза елехьа, цигахьа хатта дезаш ву хьо. ТӀаккха, масалан, шиӀийча балехь, дукхах болу нах шиӀийча балехь, цигахьа билгалдан дезаш, хатта дезаш ву хьо. Амма дукхах болу нах бусулба нах болуш меттиг хилахьа, цигахьа хатта ца хоттуш яа йиш йолуш ву хьо, валлаху аӀлам. Муьлххача ши ракаӀатал сов долуш долу ламаш дуй, делкъа а, малхбузара а, меркӀиша а, пхьуьйра а, хьалхара шина ракаӀатехь суннат доьшу ахь, ой, сурат доьшу ахь, шолгӀа долу шина ракаӀатехьа, или хьалхара шиъ дӀадаьллачул тӀаьхьа долуш долу ракаӀатехьа, сурат ца доьшу ахь. Иза ду-кх суннат. ТӀаккха цигахь башхалла яц, чӀогӀа доьшуш делахь, меллаша доьшуш делахь а, и суннат ша долчу лаьтташ ду. Иза сецца ду, цундела делкъа ламазехь а, малхбуза ламазехь а хьалхара шина ракаӀатехь доьшур ду ахь, кхоалгӀа, диъалгӀа ракаӀатехь доьшур дац ахь, валлаху аӀлам. Муьлххачу ламазехь деша деза, башхалла яц, меркӀиш, пхьуьйра, делкъа, малхбуза, хьалхара ши ракаӀатехь доьшу ахь, тӀаьхьара ракаӀатехь ца доьшу ахь. Ламаз эца хи дацахьа, ламаз эца хи дацахьа, ламаза тема дан деза-кх. Тема дан деза, и ламаз эца шена хи карадаллалц. шен хи карадинчул тӀаьхьа шен ламаз оьцур ду цо. И тема муха деш ду, масалан, ша волчу меттехьа, хьажа а хьаьжжина, латта делахь цигахьа, латтахь ша лаьттан тӀехь валехьа, лаьтта ши куьг тоьхна, и ши гӀовшах тоьхна, юха а охьа тоьхна, шен юьхь тӀе хьокхур ду цо. И цуьнан царний цуьнан ламаз эцар керахь хир ду. Ламаз эца хи цунна вообще цигахь дацахь. Валлаху аӀлам. Лаха дезий цо хи? Лаха деза. Дуьххьара. Лаха деза, хи дацахь, масалан. Лаха деза цо, и лахара Ӏеламнаха тайп-тайпана дийцина, шен гондахьа, ламаз хан гӀур йоцучул хан чохьа, шен дахьа а вахана, ламаз туька карийла хьожийла иза, я, масалан, татол карадайла хьожийла иза. То есть ламаз хан гӀур йоцучу юкъанна шен лаха йиш елахьа, и хи лаха хьожур ву-кх иза, валлаху аӀлам. ТӀаккха цо ша волчу меттехьа ламаза муьлхачу агӀор верза веза цунна ца хаахьа, цо хӀун до? Цо уггар хьалха шега даллачу агӀор иджтихӀад до цо. ИджтихӀад бу къахьоьгу цо шега хьийгалчу агӀор. Телефон елахь телефонца, тӀаккха малх баларе, малх бузаре цунна девзаш делахь, масалан, цу юкъахь къиблат мичахь ю цунна девзаш делахь, цуьнан царний, тӀаккха я, масалан, хатта саг валахь, хаттарца, если илла-билла цунна цхьанна агӀо ца карийнехьа, шена мелла а нийсо хета агӀо делахь, яр юкъ аьлла, мелла а нийсо гӀолехь агӀо яр юкъ аьлла, цу агӀор дӀа а вирзина шен ламаз йичхьана цунна ламаз кхочуш хир ду. Цунна ламаз Ӏаддита йиш яц, «فأينما تولوا فثم وجه الله», аьлла Дала Къуръан чохьа. Шу муьлхачу агӀор дерзахьа, шун Дела волу агӀо шу, я, масалан, АллахӀ къиблат шун карор ю шуна, ткъа шу муьлхачу агӀор дӀадирзича, и шун къиблат хир ю шуна бохург ду иза. Шун къиблат хир ю шуна, АллахӀан оьшуш дерг а вайгара ламаз дар ду. Ткъа цунна иза лаха а лехна, цунна кара ца йинехьа, цунна ламаз къобал хир ду, иншааллахӀ. Цхьаьнгге ма дийца аьлла, дийца йиш яц, цунна муха дийча, цунна нанас хеттинехь, дас хеттинехь, муьлххачу а хеттинехьа, цуьнга цхьаьнгге а хьаха ма де аьлла, цунна аманат дина дийцина долу хӀума дохадан йиш йолуш вац иза. Цунна нанас аьллехьа, муьлххачо аьллехьа, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ца деза, если делкъа ламаз хан яхана елехьа, ламаз дан ца деза. Ламаз дан ца деза, цунна тӀаьхьадерг хӀун дара, шен хан-зама тӀекхаьчча хенахь цо дина долу ламаз къобал хуьлуш ду цунна. Цунна кхочуш хуьлуш ду и ламаз. Цо даже, масала, малхбуза ламаз хан тӀекхаччалц цунна хи карадогӀахь, цунна юха дан дезаш дац и ламаз. ХӀунда аьлча и ламаз дечу заман чохьа цо иза нийса кхочушдина ду. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чу хьахдина ду, шуна хи кара ца дахьа, тайам де аьлла. ТӀаккха и цо тайам а дина, шега Дала аьлларг дина цо. И цундела цо шена тӀаьхьа и ламаз шена тӀедоьжчу заман чохьа шена тӀаьхьа долуш долу ваджиб цо кхочушдина, цундела цунна и ламаз юха дан ца деза, валлаху аӀлам. Цунна кхоччуш хилла ламаз ду иза. ХӀаъ, и, масалан, и ши куьг лаьттах тухий, и ши куьг, масалан, видео тӀехь, видео ара ма яьлла гур ду хьуна иза. Ши куьг лаьттах тухий, и шиъ гӀовшах хьокху, и дуьллуш волуш муха хуьлу, обычно хьо краник кӀел дуьххьара куьгаш кӀел а лаьцна дуьллуш муха хуьлу хьо, и ши куьг дуьллу къахьай. И ша ши куьг дуй непосредственно кисти кхаччалц. Цул тӀаьхьа юха лаьттах тухий, юьхь тӀе хьокху ши куьг, цхьа юьхь юьллуш волуш санна, или дуьӀан тӀе, амин аьлча куьгаш хьала муха хьокху наха, иштта юьхь тӀе ши куьг хьокху ахьа, шолгӀа вахь тухий, тӀаккха хьан ламаз керахь хуьлуш ду, валлаху аӀлам. Хуьлу хьан ламаз керахь хуьлу, хьан ламаз эца ният дан деза ахь, ламаз эца ният дина, лаьттах ши куьг тоьхна, юха гӀовшах хьаькхна, юха гӀовш, юха лаьттах тоьхна, юьхь тӀе хьаькхча хьан ламаз керахь хуьлуш ду. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Ша таяммума хӀора ламазан оьцуш ду, дукхахболу Ӏеламнаха хьаха ма дарра, ша ламаз керахь эца, керахь хиларам ду иза. Ламаз керахь хилар ду, суннаташ дан йиш ю цуьнан царний. Но важа ламаз хан тӀекхаьчча, юха иза процедура йой, то есть ламаз карадой хьожий, вай хи карадой хьожий, кара ца дахьа юха хьайн тайам до къа. Ткъа цу тӀе Ӏеламнахана юкъа мелла къовсам бу, гӀоли дерг, иза хала ма дац и тайам дан. Ткъа и тайам дар гӀоли ду хӀора ламазан. Иза цхьаъ ду, шолгӀа, и ша и латтан хьокъехь дерг чӀогӀа Ӏеламнахана юкъа къовсам болуш хӀума ду. И ша Дала Къуръан чохь саӀидан таййиба аьлла ма дай иза, саӀид боху, иза ша цхьа муха, семса латта ду-кх иза, можно сказать. ТӀаккха цхьаболчара и чан хила еза аьлла, условие хӀоттийна, саӀидан тӀехь чан хуьлу аьлла. Чан боху ду, масалан, и тӀе куьг тоьхча, и асар хуьлуш йолу, хьалаайлаш йолу чан юй, иштта чан йолуш меттиг хила еза аьлла. Иза елахь, конечно, цхьа шеко яц, гӀоли ду, и чан йолуш латта далахьа, цигахь дан деза тайам, если иза яцахь, масалан, хьо пустынехь ву, песок ю-кх чисто. Я ло ду, масалан, цӀена ло ду. Я, масалан, цӀена тӀулг бу, масалан. Башхалла яц иза. Иштта хуьлахьа, тӀаккха хьан ламаз ца эцча ма ца волу хьо, иза латтан букъ буй, и латтан букъ тӀехь долуш долу, муьлхха долу латтан царний ша ослунгахь тайам дан йиш йолуш ду. Но гӀолехь дерг харжам болуш хӀума далахьа, иза чан йолуша долуш долу латтан тӀехь оьцур ду ахь, валлаху аӀлам. Жуьгти иза валахь, муха дийча тахана шен харжам хилча, жуьгти туьканчуьра ца оьцуш, кхечу туьканера эца еза, цхьа шеко яц, хӀунда аьлча тахана жуьгти йоцучул туьканаш а ма ю царна гӀо деш, масала, оцу тӀаман гӀо деш. То есть шайн безам гуча а бехкан. шайн процент дӀа а луш, оха я тӀаман дӀаяхьуьйтуш ю бохуш, дозалла деш, тахана Макдоналдс ерг, тахана кола ерг, кхиерг, кхиерг. Уьш, масалан, хӀун яра и Starbucks ерг. Уьш шайн дозалла деш, шаьш шайн вежаршна гӀо деш бу бохуш, арабевлла бу тахана. Ткъа ахь цаьрца царний ахь лелош дерг, иза и вопрос, и гур хьалха экономически хилла, я дин вопрос ду иза. То есть хьо хьайн динаца, хьайн бусулба вежаршца хьо мел бала болуш ву, хьо мел хӀума дан кийча ву хьо, масалан. Тахана вайна гуш ду, цунах хуьлуш болу пайданаш. Цхьайолу пачхьалкхашкахьа, Ӏарбо, масалан, Египтехьа, кхечанхьа, цхьайолу пачхьалкхашкахьа полностью дӀакъовлаелла и фирманаш. Уже полный бойкот хӀу олу цунах ала, банкрот. Банкрот. И, масалан, и Starbucks ерг, и Макдоналдс ерг, уьш, масалан, боьлхуш бу-кх цигахь. Бацара шаьш, иштта аьллера шаьш, вуьшта аьллера шаьш бохуша. Боьлхуш бу уьш, хӀунда бу уьш боьлхуш? Шайна зе хилла дела, миллиардашкахь зе хилла дела. Цунах тахана бусулба сага, тахана даже Ӏелимаш наха хӀу олу, тахана хьуна хьалха ши туька ю, масалан. Цхьа туька къаьркъа дуркуш ю, важа дуьркуш яц. Я, масалан, цхьаъ керстан ю, важа бусулбан ю, масалан. Цхьатерра ши туька ю-кх, масалан, я продукт оьцуш хилли, кхидерг хилли. Хьан иштта харжам хьан хилча, оцу керсти туькан чу ваха а бакъо яц хьан. Бусулба саг ваъ волуш, масалан, я бусулба сагига эца езаш ву. Я, масалан, къаьркъа дуркуш верг ву цхьа бусулба саг, важа дуркуш вац-кх бусулба саг. И бу дуркуш волчуьнгара эца езаш ву, хӀунда аьлча къаьркъа дуркучунна гӀо до ахь, масалан, цуьнан бизнесана гӀо до ахь, цуьнгара хӀума эцар цхьа. Иштта хьал ду, я жуьгти, масалан, билггал жуьгти юй хууш елахь, тем более цхьа сионисташ юй хууш елахь, сионисташ иштта, иштта цига дӀадохьуьйтуш хир ма дай иза, цундела цу хӀуманах бусулба саг ларвала веза, валлаху аӀлам. Да, иза цхьа шеко яц, хӀунда аьлча ахь тахана ахь Starbucks-игара оьцуш ю иза, и кофе, масалан. А Starbucks чу ца вахча, кхечанхьа чу гӀур ма вуй бусулба саг, масалан. Либо тем более бусулба махкахь, Турцехь, Египтехь, Саудехь, кхечанхьа. Цу чу ца вахча, кхечанхьа ма вуй иза, цунна. И, соответственно, или турецкий чу гӀур ву иза, или египетский кофейни чу гӀур ву иза. Соответственно, царна, масалан, окхузахь, акхер, вайна цхьа гуш долу хӀуманна цхьа кӀезиг хета иза, но там 100 000 саг ву кхуза чу воьдуш. Масалан, 100 000 саг акхер цхьана кхечанхьа чу ван волуьйтуш. Вукхер аьтту ма хуьлий цунах, соответственно, цо и царна зе дар ца Ӏаш, бусулбачу нахана пайда бо цо. Иштта закат луш хила йиш йолуш ма ву иза, масалан, да, иза да, тем более бусулба саг закат луш. Дела, ас насихьат дийр дара. Сайн доттагӀа вуьйцур вара, насихьат дара царна. Сан дакъа, сан доттагӀа вара сан, со хезаш валахь, ша вевзар ву цунна. Дика доттагӀа вара сан. Египтехьа хӀора курса, масалан, курса Египтехь баттахь цхьа оза хуьлура. Ну, цхьана баттахь чекхйолура курс. ТӀаккха и цо, масалан, кхо оза йоккхура и курс. ХӀора курса кхо оза, диъ оза йоккхура цо, дуй? Валлахи, цхьа а тешаш вацара цо и чекхйоккхур ю аьлча, масалан, да? Амма кхаа-диъ шар чохьа чекхъяьккхира цо иза. До конца. До конца чекх а яьккхира цо иза. ТӀаккха Дала хьа а диллира цунна, масалан, цхьанна агӀор, ну, хала дара-кх цунна иза. Хала луш бара цунна и мотт. Амма ман джадда важада олуш, Ӏарбоша хӀума ду-кх, боккъала чӀогӀа дӀагӀиртина волу сагана АллахӀ Дала хьадоьлла аьлла. Иштта АллахӀ Дала хьадиллира цунна, Делан къинхетам царна, хьа а диллина, и мотт цо чекх а баьккхира. Чекхбаьккхинчул тӀаьхьа кхин дӀа а вахара иза, дин Ӏамош, факультет чекхъяьккхира, кхидерг дира. И цунаха иза дика масал ду, милла бусулба сага, дӀагӀерташ волу бусулба сагана АллахӀ Дала хьадоьллуш ду. ТӀаккха тахана ахь цхьа оза, шоза, кхуза иза чекхъяккхар, цхьа а галдаьлла хӀума дац, иза хуьлуш ду иза. ХӀоране сразу хьа ца доьллу, и Дала цхьаволу сага зуьйш хуьлу цо. Зуьйш хуьлу цхьаболчара курс сразу с первого чекхйоккху, цхьаболчара со второго, с третьего раза чекхйоккху. Но цу тӀехьа дӀагӀерта дезаш ду вай. ТӀаккха и дӀагӀертар ду сан насихьат. ДӀагӀертар ду, там Ӏарбу мотт хала бац. Ӏарбу мотт хьайна хала бина хила мега, иза хала бац и Ӏарбу мотт. Тахана, масалан, хьо цхьа кхечу махкахь валехьа, иза, масалан, Ӏарбу махкахь воцуш хьо кхечу махкахь Ӏарбу мотт Ӏамо хьо гӀерташ валехьа, дӀагӀо цу махка дӀа а гӀой Ӏамабе иза, масалан. Масалан, хьайн махкахьа, хьайн ма хетта гӀуллакх ца хуьлу хьо. Кхечу махка дӀа а гӀой, Ӏарбу махка дӀа а гӀой Ӏамабе, иза гӀуллакх хир ду хьан. Масалан, Мисри дӀа а гӀой, я Сауди дӀа а гӀой Ӏамабе и мотт, масалан. Меттигаш йолуш ю, аьттонаш болуш бу, алхьамдулиллахӀ. Хьан аьтто балехь дӀаваха, дӀа а вахана Ӏамийча, ну, цхьа шеко яц, два-три раза аьтто хуьлу иза Ӏамадан. Масалан, хьо цхьанхьа Нохчийчу Ӏаш ву, цхьанхьа курсашка вахана, онлайн курсашка вахана, хьо Ӏарбу мотт Ӏамо гӀерташ хилча, хало хуьлу иза. Два-три раза хало хуьлу иза, масалан. Амма хьо Ӏарбу махка дӀа а вахана, хьо Ӏамош иза хилча, хьан чисто и Ӏалашо йолуш дӀавоьду хьо, кхин цхьа а цигахь хьан кхин цхьа хӀума дац цигахь, хьо Ӏехаво я, масалан, хьо отвлекать во. И иштта меттехьа Ӏарбу мотт дуккха дика Ӏема. Амма ша Ӏарбу мотт хала бац, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала Къуръан атта ма-дарри, бусулбачу нахана атта беш бу Ӏарбу мотт. Жимма къа а хьоьгуш, цу тӀехь дӀагӀерташ волу сагана АллахӀ Дала тавфикъ ло цу тӀехь, вайна иза ган а гина, валлахӀу аӀлам. БаракаллахӀу фик. Ша билггал керстанал дина волу саг цхьа неӀарол иза керстанал динчуьра араваьллехьа, цуьнгара тоба деза, оцу неӀарол чу ван везаш ву иза. Цо шахӀадат далийнера аьлла, Тахана шахӀадат дала а деш, дуккха а шаьш бусулба бу бохуш лелаш нах бу, масалан, АллахӀ воцчу кхечунна Ӏибадат деш берш бу, тӀаккха шиӀиташ бу, масалан. ТӀаккха шиӀит ву, ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, иза велча, цунна ислам дин сецаш дац цунна. Цо ша дина долу керстанал дуй, цунах тоба дан деза цо. Масалан, астагӀфируллахӀ ва атубу илайхӀ, ас, масалан, айса бина болу балхах ас тоба ди аьлла, иза велла дӀаволахь, тӀаккха цунна тоба къобалдийр ду вай. Я, масалан, цо иза ала аьлла, ла илахӀа иллаллахӀ цо олахьа, тӀаккха а къобалдийр ду вай. То есть цо тоба а дина, цигара, я, масалан, оцу балхара тоба дина дӀаваьлла хуьлу-кх иза, масалан. Тоба дина дӀаваьлла, хьуна хууш ду иза, масалан, тоба дина дӀаваьлла цул тӀаьхьа цо ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, иза вели, тӀаккха а цуьнгара къобалдеш ду вай. Амма ша араваьлла йолу неӀарол чувала веза олу Ӏелимаш наха, динах воьхна волу саг вуй, керста а воцуш, ша ослунгахь керста а воцуш. Масалан, ослунгахь керста жуьгти хиллахьара иза, цо ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, иза велла дӀаваьллахь, вай къобалдийр дара цуьнгара иза. Амма кхузахь верг бусулба саг ву, ткъа и бусулба саг, масалан, цхьана неӀарол дин чуьра араваьлла иза хилча, оцу неӀарол бен чу ван йиш йолуш вац оцу дин чу. Ткъа, масалан, ша элча ву бохуш лелла волу сага, масалан, цо хӀуманах тоба дан деза. Ша, масалан, кашан Ӏибадат деш хилла волу саган, цо цунах тоба дан деза. ТӀаккха АллахӀ воцчу кхечуьнга кхойкхуш хиллачо, цо цунах тоба дан деза. Эскар юкъа вахана, царна юкъахь лелаш хилла волчо, цо цунах тоба дан деза. ТӀаккха бен цаьргара иза къобалдеш ца хуьлу вай, валлахӀу аӀлам. Ну, ас хьоьга ма-аллара, иза цигара дӀаваьлла хиллахьа, я иза, масалан, дохко ваьлла, хьуна цхьа билгалдаьлла, я цо иза валлахӀи аьллехь, масалан, ша дохко ваьлла, ша кхузахь дохко даьлла, кхузахь болх бар, масалан. Аьлла, цо шахӀадат далийнехь хир ду иза, дацахьа, ша шен ослунгахь вуьсур ву-кх иза, масалан, гаишник волуш, я, масалан, там, не знаю, сотрудник волуш иза. Цхьана авари йина веллехьа, цо бӀаьзза шахӀадат далдахь, цунна иза пайда цо бахьар бац, цо ша лелийначоха тоба даллалц, валлахӀу аӀлам. БаракаллахӀу фик. Ӏелимашна юкъахь боккха къовсам бу цу хьокъехь, масалан, ша динах воьхна а волуш, адамо дина долу гӀалаташ цуьнгара юхаоьцуш ду, цуьнгара цӀа дерзош ду я дац аьлла. Хуьлийла и цӀий Ӏанадар, хуьлийла и зулам, башхалла яц иза. ТӀаккха хуьлийла и ахчанца, масалан. ТӀаккха иза Ӏелимашна юкъахь боккха къовсам болуш хӀума ду, хӀунда аьлча Делан элчан заманехь дуккха а иштта хӀуманаш легга, даже шаьш элчанаш бу бохуш, нах лелла, Делан элчан сахьабаш бойуш. ТӀаккха ялсаманица кхаъ баьккхина болу сахьабаш бойуш нах лелла, тӀаккха цаьргара и чӀирш юхаерзийна аьлла сецца дац. Ӏумарса я Абу-Бакрса цаьргара и чӀирш юхаэцна, я чу ерзийна аьлла сецца дац. Цунаха иза амире, имаме юхадоьрзуш ду олу Ӏелимашна. И вопрос дуй ша, имаме юхадоьрзуш ду, имамца хӀоттийна долу низам хир ду цигахь аьлла. Цо чу дерзо деза алахь, чу дерзор ду иза нах. Цо чу дерзош дац, вай гечдан деза, вай Ӏаддита деза, хила лелла долу хӀуманаш, масалан, вай дӀакъовла деза аьлла, цо сацам бахьа, тӀаккха и хӀуманаш наха гечдан деза, шайн имаман муьтӀахь хилла, валлахӀу аӀлам. Цо шен хьоле хьаьжжина, цо муха дича ламаз дӀататта йиш йолуш ма ву иза мусафир мел ву. А мусафир волуша ламаз дӀататта, дацта йиш йолуш ву-кх иза. Масалан, делкъа ламаз хан тӀекхаьчча, тӀа, масалан, ламаз эца хи дац цуьнгахь, ткъа малхбуза ламаз хир ду аьлла цунна меттиг балехь а, малхбуза ламаз и дӀатеттича гӀоле хир ду цо. Я, масалан, делкъа хан тӀекхаьчча, малхбуза ламазан хи хир ду дац ца хаьа-кх цунна. Оцу меттехь цо тема а дина, шен делкъа ламаз дӀадийр ду. Шен лаьа малхбуза юха а оьзна, малхбуза а дӀадийр ду цуьнан цӀарна. ТӀаккха паргӀат хир ву иза. Иза дан йиш йолуш ду цунна. Иза важа ший агӀо ян йиш йолуш ву, валлахӀу аӀлам. Мусафир воцуш валехь а, Ӏелимаш наха, масалан, наггахьа ламаз дӀататта магадина, ламаз делкъа малхбузаран тӀе, меркӀаш пхьуьйран тӀе дӀататта магадина, Делан элчанера хьадис ду-кх Ибн Ӏаббасо деана, Сахьихь Муслим чохь. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хила хӀума а доцуша, деана догӀа а доцуша, тӀебеана кхерам боцуша, я хила лазар доцуша, ламаз тӀе озийра аьлла. Ткъа цуьнга хеттинчу хенахь, хӀунда дира цо иза, я Ибн Ӏаббас аьлла, хеттинчу хенахь цо шен умматан хало хилар кхераш дира цо иза аьлла. То есть царна меги гойтуш дира цо иза аьлла. Цунах, масала, хьо цхьана пробка юкъахь нисвелла хьо, делкъа ламаз хан тӀекхаьчча, вахьа ворс меттиг яц, ламаз эца меттиг яц, хьо малхбуза ламаз дича бен дӀакхочур вац, иштта меттехьа, масалан, хьуна наггахьа ламаз тӀе оза магош ду. Амма цхьа шеко яц, хьо тахана новкъа валлалц, хьан и дан а дина новкъа вала аьтто балехь, иштта хӀуманаш лело дезаш ду вай тахана. То есть бахьанаш лело дезаш ду-кх вай, нийса агӀора, и ламазан подстраиваться дан дезаш ду-кх вай. Амма тахана нисделли-кх хьо тахана пробка юкъахь нисвелли, я, масалан, цхьана балхахь нисвелли хьо, я хи доцуш нисвелли хьо, иштта меттехьа ламаз дӀататта йиш йолуш ду наггахь, валлахӀу аӀлам. Машина чохь вуьйш лаьттача, фарз ламаз дан йиш яц. Фарз ламаз саца а сецна дан дезаш ду. Суннат ламаз дан йиш ю хьан, хьо вуьйчу хьан лаьа тема а дина, хьайн вуьйш лаьттача, машина чуьра Ӏа ца урш, суннаташ дан йиш йолуш ву хьайн малав. Амма фарз ламаз цхьана агӀора, хьан дӀагӀотта йиш а йолуш, дӀагӀотта аьтто а болуш, вагӀа а вехаш дан йиш йолуш дац. Цундела фарз ламаз охьа а вуьрсина дан деза, валлаху аӀлам. Фарз ламаз, хӀаъ, саца а сеца, латта а лаьтташ, къиблатан тӀе оьраш дан дезаш ду. А суннат и хӀуманаш лар ца дича а дан йиш йолуш ду. И суннатчу ламаш ду, ахи. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, говран тӀехь, эмкал тӀехь деш хилла долу ламаш ша сафарехь волу суннат ламаш ду. Суннатчу ламаш цо ша воьдучохь шен эмкал тӀехь деш хилла. ТӀаккха къиблат ларича а, ца ларича а цигахь галдаьлла хӀума дац, хьан, масалан, хьан эмкал дӀадирзинчу агӀор дӀа а вирзина, хьайн суннат ламаз дан йиш йолуш ву. Иза суннатчу хьокъехь ду, фарзанчу хьокъехь дац иза, валлаху аӀлам. Ду хьайн лаьа, цхьа галдаьлла хӀума дац. Суннат ламаза хьайн дийнахь, иштта фарзанаш тӀехь санна дича гӀоле ду-кх уьш. Дийнахь дерг. Аха, хьайн при себе до ахь суьйн буьйсанна деш дерг чӀогӀа дан йиш йолуш ду. Ну, хьайн луъучу агӀор дан йиш йолуш ду-кх иза, галдаьлла хӀума дац, но ша аслунгахь суннатча Делан Элчано хаза ца хезча деш хилла, дукхачу хьолахь. Хаза ца хезча деш хилла, амма иштта-уьшта дан йиш йолуш ду, галдаьлла хӀума дац, валлаху аӀлам. Поезд чу хьо воьдуш волуш ахь фарз ламаза, хьайга даллачу агӀор дийр ду, айгур хьалха дӀагӀуьттина дан йиш йолуш ю ахь, масалан, купе чу хьо ву хьо, я коридор чу хьо ву хьо. И дӀагӀуьттина дийр ду ахь, и дӀагӀуьттина дан аьтто мел бу. И дӀагӀуьттинчул тӀаьхьа хьан къиблат лаца мелла аьтто балехьа, мелла къиблат лоцур ю ахь, хьайн ма-хуьллу. Масалан, сахьт тӀе хьаьжна я телефон тӀе хьаьжна, масалан, къиблат, хьо коридор иштта ю, масалан, а къиблат иштта ю-кх, цу агӀор дӀаверзар ву. Или наоборот, кху агӀор ю, кху агӀор герго йолчу агӀор дӀаверзар ву. Хьан кху агӀо бен лаца йиш яц поезд чохь, я иштта верза веза хьан, я иштта верза веза хьан, я иштта верза веза хьан. Хьан кху агӀо бен лаца йиш яц поезд чохь. ТӀаккха хьайн лаца йиш йолуш йолу агӀо ю, къиблатан мелла а герга йолуш йолу агӀо. Иза а лаьцна дӀагӀуттар ву-кх хьо. Я купе чохь, я иштта дӀаверза йиш яра, тӀаккха-м йиъ агӀо лаца йиш ю хьан. ТӀаккха йиъ агӀонаха мелла а къиблатан герга йолуш йолу агӀо дӀа а вирзина, ламаз дийр ду-кх ахь цхьанна а эхь а ца хеташ, валлаху аӀлам. ТӀаккха, если ахь илла-билла а гӀеттина и дан йиш яцахь, тӀаккха уже вахана дийр ду ахь ламаз, хан ягӀла я остановка хир яцахь. Билгал вайна хууша, цу тӀехь цхьа низам долуш хӀума дац, масалан, иман ярдича чӀагӀло, ярдича гӀелло аьлла. Ша аслунгахьа иманна Ӏамал царна чӀагӀлуш ду. Иманна Ӏамал царна чӀагӀлуш ду. Муьлхха Аллахьан герга вуьгуш волла, Ӏамалша царна чӀагӀлуш ду иман. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахьчу Аллахь Дала хьадис чохь боху аьлла, Аллахь да, и шен лай шена герга ма вогӀу, шена герга ма вогӀу суннат Ӏамалш царна аьлла цо. Уггара шена дукха дезаш дерг, ша цунна фарз а дина тӀедиллина йолу Ӏамалш ю, цул тӀаьхьа иза герга вогӀу шена суннат Ӏамалш яр царна аьлла. ТӀаккха и Дала хьуна тӀедиллина долу хӀума кхочушдан дезаш ву, илла-билла. ТӀаккха и кхочушдина ваьллачул тӀаьхьа Аллахьан дукха езаш йолу Ӏамалш лаха езаш ву. Аллахьан дукха езаш йолу Ӏамалш лаха езаш ву. И суннаташ эр ду-кх вай царах. Суннаташ Делан Элчано лелийна долу хӀуманаш ду-кх уьш. Ламазаш хуьлийла уьш, дуьхьанаш хуьлийла уьш, зикарш хуьлийла уьш, башхалла яц. Иза хьо герга, Аллахьана хьо герга вуьгуш хьан иман чӀагӀдеш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха кхин цул тӀаьхьа хӀун ду, Ӏибадаташ дӀадаьллачул тӀаьхьа Аллахь вовзар ду. Аллахь вовзар ду. Аллахьан герга вуьгу вовзар царна. Дела вовзар царна. Иза Ӏилм ду. Ӏилман царна доьзна ду иза. Хьуна Аллахь дикох мел вевза, цунна дин дикох мел девза, хьуна хьо Аллахьан герга воцуш. Цундела и бахьанаш ду, вайна ма хаари, Ӏибадати, Ӏилми эр ду-кх вай. Ӏибадати, Ӏилми, хьайн ма хуьлу цу тӀехь къахьоьгу, и низам Ӏайха хӀоттайш йолуш ву хьайна. То есть, и тахана, масалан, хӀора дийнахьа цхьа Ӏамал тӀетухур ю ас сайна аьлла. ХӀора дийнахь цхьа Ӏамал тӀетухур ю ас. Я хӀора дийнахьа цхьа де далийтур дац аса, керла цхьа хӀума довзалц аса и динехь, масалан. И ШафиӀис олуш хилла-кх, масалан, шена цхьа де дӀадаьлча, керла Ӏаьмна хӀума а доцуш цхьа де дӀадаьлча, эрна даханчу санна хеташ шена шен де аьлла дуй. И цунаха хьайна ахь хӀоттийна долу низам царна, коьртаниг хӀун ду хьо, Аллахьан герга везаш ву. Ахьа и хӀуманаш лелош ца хуьлу-кх, масалан, я Ӏамалца сов волуш вац хьо, я Ӏилманца сов волуш вац хьо. ТӀаккха хьо Аллахьан гена волуш хуьлуш ву. Я хьо цунна герга воцуш хуьлуш ву, я хьо цунна гена волуш хуьлуш ву. Цунаха вай дахарехь, вай дийна мел ду, герга даха дезаш ду Аллахьан, валлаху аӀлам. Ну, цунна хьолехьа, масалан, хан хилла а йолуша, хан тӀекхаьчча, иза шен аслунгахь шен ламазина аравала везаш вара. Шен делкъа ламаз дан а дина, масалан, аравала везаш вара. Амма иза хан хиллехьа, новкъа ваьллехьа, Ӏеламнаха хӀун олу, и цу и воьдуш йолу меттиг, сафар меттиг елехь, и араволуш йолу меттиг, сафар меттиг елехь, и хӀун бохург ду, масалан, иза гӀалара Хасавюрт воьдуш ву-кх, масалан. ТӀаккха я Махачкала воьдуш ву, и делкъа ламаз хан хилла, и новкъа ваьлла. И тӀаккха шен шахьарера араваьллачул тӀаьхьа, иза гӀалара, оцу гӀала кертара иза араваьллачул тӀаьхьа, шахьарера араваьллачул тӀаьхьа ламаз дацда тӀеоза йиш йолуш ву иза. Иза герга дерг иза ду цигахь, масалан, шен шахьарера араваьллачул тӀаьхьа шен ламаз делкъа а, малхбуза а тӀе-тӀеоза дац а деш дийр ду цо, Валлаху аӀлам. Масалан, делкъа ламаз ханна. Масалан, делкъа ламаз сахьт даьлча хан хилла. И тӀаккха дан а ца деш, масалан, цхьа 10 минот йисна, я, масалан, хан хилла, новкъа ваьлла-кх иза. ТӀаккха и цунна ламаза ша оцу шахьарера ара валлалц шен кхоччуш ламаз дан дезаш ву иза. Шахьарера ара валлалца кхоччуш ламаз дан дезаш ву, делкъа ламаз дан дезаш ву иза. Ай шахьарера ара волу-кх, масалан, Грозныйра выехать до, цо Аргуне хьакхечи-кх иза. Делкъа ламаз хан дӀаяьлла яц. Делкъа ламаз хан дӀайолийла дац. Масалан, час 30. Аргуне хьакхечи-кх иза. Аргуне хьакхаьччул тӀаьхьа уже ша сафарехь ма вай иза уже. Иза меттехьа уже шен ламаз дац ца дина тӀе оза йиш йолуш ву иза. То есть, и хӀинца шен оцу меттехь Аргуне хьакхаьччул тӀаьхьа шен остановкехь саца а сеца, масалан, делкъа а, малхбуза а дац ца деш, тӀе оьзна дан йиш йолуш ву иза, валлаху аӀлам. Ша ламаз, масалан, хьо делкъа ламаз хан хилла, хьо чу кхача ах сахьт дисна, масалан. Иштта меттехь хьайн делкъа ламаз чу ма кхаччахь дан йиш йолуш ду, цхьа галдаьлла ма дац. Ткъа новкъа дечул а, масалан, чохь дича гӀолехь ду, аьттугӀ ду и, масалан, дан йиш йолуш ду. Амма суннат ламаза, масалан, делкъа ламаз хан тӀекхаьчча, хьо новкъахь ву. ТӀаккха суннат ламаза и азан динчул тӀаьхьа дан йиш йолуш ву хьо. Масалан, сахьт дели, азан ди, хьо чу кхача цхьа ах сахьт ду-кх дисан. И чу кхачале, хьо машина чохь вехаш, ламаз керахь далехьа, хьо машина чохь вехаш, хьайн суннаташ деш дӀаваха йиш йолуш ву. Масалан, и суннаташ хьайн дан а дина, цул тӀаьхьа чу ма кхаччахь фарз ламаз дийр долуш. Я собар дина, хьайн чу ма кхаччахь суннаташ, фарз а цхьаьна дийр долуш. Иштта, уьшта дан йиш йолуш ду, цхьа галдаьлла ма дац, валлаху аӀлам. Ну, хьо сафарера вогӀуш хилча, хьо цхьанхьара сафарера хьан вогӀуш валахь. Хьо цхьа гӀала юкъахь хилча, иштта дан мегар дара иза, масалан, там, да, хӀинца гӀала юкъахь ву хьо, делкъа ламаз хан хилла, хьо чу кхача, минут 20 дисна, масалан, хьайн суннаташ дан йиш йолуш чу вуьйш, масалан. Амма хьо цхьанхьа новкъара сафарера вогӀуш хилча, и сафарера хьо хьайн шахьаре чу кхаччалца, хьо мусафир лоруш ву, хьуна тӀехь суннаташ дац, как бы, да. ТӀаккха хьайн цӀа ма кхаьччахьа, тӀаккха уже хьайн суннаташ царний делкъа ламаз дан йиш йолуш ву. Баракаллаху фик. Хьо кеманна тӀехиънехьа, масалан, ламаз хан хилла, 10 минот яьлла, или 10 минот яьллачул тӀаьхьа хьо тӀехиъна, ламаз хан хуьлу-кх хьан. ТӀаккха хьан цигахь ши агӀо ю, я, масалан, дӀа ма кхаьччахь, масалан, дӀа а теттина, дӀа ма кхаьччахь, масалан, делкъа, малхбузара цхьаьна дийр долуш, кема дӀакхаьчча, хӀунда аьлча дукхах долу кеманаш 2-3 сахьтехь, 4 сахьтехь доьлху, тӀаккха цу юкъахьа ши ламаз хан йоьдуш дукха ца хуьлу-кх уьш, но хила-м хуьлу. ТӀаккха, масалан, мергаш ламаз хан дича бен дӀакхочуш дацахь кема, масалан, тӀаккха иштта меттехьа ахьа хьайга даллачу агӀор дийр ду-кх ахь иза. То есть цу юкъахь цхьа коридорчик елахь, масалан, первый ряд юкъахь, дӀагӀуьттина, дан аьтто балахь, дӀагӀуьттина до ахь, масалан, иштта дина вай хийлус. ТӀаккха я кухни чу вуьйту хьо, масалан, кеман чохь эцера, стюардесса эцера. Кухни оха меттиг юкъа цу юкъахь. Цу чохь ламаз дойту аьлла, цигахь ламаз до ахь. Я, масалан, иза важа дан йиш яцахьа, тӀаккха хьо вехаш волу хьайн кресло тӀехь, хьо вехачу агӀор охьа а хайна, ламаз дийр ду-кх ахь, но дита йиш яц хьан иза муха дийча. Кхин цхьа а агӀо бацахьа, и последний агӀо иза бу хьан, хьайн кресло тӀехь вехаш а ламаз дийр ду-кх ахь, валлаху аӀлам. Иштта меттехь шен малхбуза ши ракаӀат фарз ламаз дан деза хьал ма ваьллехь. Мергашна тӀетатта йиш яц иза, ткъа малхбуза ламазан хан хилла цунна, кеман тӀе хьалаваьллачул тӀаьхьа, иштта меттехь цо шен малхбуза ши ракаӀат фарз ламаз дийр ду, цо хьал ма ваьллехь сразу, шен аьтту ма хиллехь, я кема хьал тӀе ма даьллехьа, цу чу шен уже ремень хьадаста, хьалагӀатта, шен аьтту ма баьллехьа, хьалагӀаьттина шен ламаз дан меттиг лахара яхана ламаз дийр ду цо, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Суннат ламазша Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шен чохь деш хилла, рияъанах аьлла хӀума дац цигахь деана, Делан Элчано хӀун аьлла: «لا تجعلوا من بيوتكم قبورا», аьлла-кх Делан Элчано. Шайн цӀеношаха, шайн гӀишлошаха кешнаш ма дойла аша, аьлла Делан Элчано. Кешнаш ма дойла. Кешнаш хӀунда аьлла цо? Кешнаш кертахь ламаз дан йиш ма яций. Цундела царах кешнаш ма дойла аша, аьлла цо. И хӀун бохург ду? Церан хьакъ дӀало бохург ду иза. Оцу гӀишлойн хьакъ дӀало. ГӀишло чохь ламаз дан дезаш ду. Суннат, мел кӀезга суннат дан дезаш ду. Фарз ламаза вайн ма-хаъара маьждигехь дан дезаш ду, а суннат ламаза чохь дан дезаш ду. Иза ослу ю, иза ослунгахь иштта ду иза. Амма тахана маьждигехь дан йиш ю, аьлча дан йиш ю иза. Амма чохь дар гӀоли ду-кх иза. Дукхах ял ю иза чохь дича дуй, суннат ламаз. Фарз ламаз маьждигехь дича ял ю дукхах, а суннат ламаза чохь дича дукхах ял ю. Цундела суннат ламаз чохь деш ду. Амма цунах рия ца хилийта кхидерг иза цхьа Ӏалашо ю-кх иза. Тахана, масалан, хьуна тӀехь фарз доцуш долу Ӏибадат ду иза, иза нахана хьалха дечул а чохь дар цхьа шеко яц, гӀолехь ду, валлаху аӀлам. Иштта хьал делахь, цхьа галдаьлла хӀума дац хьуна, ахи. Масалан, маьждиган хьурматан делкъа ламаз хьалха а ши ракаӀат ният дина, цхьа суннат чоь ма ваьллехь дийр ду ахь. ТӀаккха, масалан, хьо маьждиган 10-15 минот дӀаваха везаш хьо валехьа, я цара икъамат динчул, азан динчул тӀаьхьа цара хан ца юьтахьа, маьждиг чохь суннат далале хан ца юьтахьа, тӀаккха маьждиг чу дӀа а вахана дар гӀолехь ду, валлаху аӀлам. Делахь муха дича, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, бусулбачу наха Бусулба сага шен лулахочунна зене хила йиш яц аьлла-кх цо. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъволу а бусулба саг ву шуна шен лулахо маьрша витина волу бусулба саг аьлла-кх цо. Ткъа бакъволу а бусулба сага, иза шен лулахо маьрша вуьтуш верг бен вац аьлла цо. И маьрша ца вуьтахьа, я хьо цунна бале ваьллехьа, я, масалан, цунна тӀекхуьучу хьо валехьа, хьо цунна сий тӀекхуьучу, я цунна цӀено тӀекхуьучу, я цунна латтана тӀекхуьучу хьо валехьа, хьуна иза чӀогӀа кхераме ду иза, хӀунда аьлча Делан Элчано дукха дийцина иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, Жабраил шена лулахочунна весет деш, юха-юха весет деш, и шена моьттинера бах цо дукха цо весет шена дина оцу лулахочохха, и ша шен ирс оьцур ду аьлла моьттинера шена, боху Делан Элчано. Шена ирс оьцур ду аьлла моьттинера шена шен лулахочо шегара. Ткъа и бохург ду, и ларвелахь, цунна хьакъ ларделахь, и цунна дозалла ларделахь бохуша, дукха дийцина шега бах цо Жабраило, Ӏалайхиссалам. Цундела тахана шен кӀетӀа а ца кхуьйсуш, я, масалан, я нахана новкъарло еш волу саг вуй, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, даккхийчарах ду аьлла-кх цо нахана новкъа хӀума охьатиссар. Ткъа доккхачу ийманах дакъа ду аьлла, нехан новкъара хӀума дӀаяккхар. ТӀаккха и вайна, масалан, массарна а хууш дерг ду иза. ТӀаккха шен дозанна тӀера ара а ваьлла нахана, масалан, цхьа новкъарло еш и саг валехь, иза инзаре кхерамехь ву иза. Инзаре боккхачу кхерамехь ву иза, Делан оьгӀазло кӀелахьа а ву иза. Цундела и хӀума лардан дезаш ду. Ткъа я некъа тӀе кхисса йиш яц цунна иза, шен лулахочунна-м илла-билла кхисса йиш яц цунна иза. И некъа тӀе кхисса йиш яц цунна и мусор, масалан. Я, масалан, цхьа новкъа йолуш йолу хӀуманаш, ченаш, нехаш хуьлийла уьш, башхалла яц иза. Я мусорный пакеташ хуьлийла уьш, масалан. Я некъа тӀе кхисса йиш яц цунна уьш, нахана новкъарло ечу агӀо. Я шен лулахочунна илла-билла кхисса йиш яц цунна иза, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Иза долуш ду Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏелигара деана хьадис ду. «من صلى قبل العصر أربعا، رحم الله المرء صلى قبل العصر أربعا», аьлла-кх цо. Аллах сийлахь волчу Аллах Дала гечдойла, малхбуза ламазан хьалхара диъ ракаӀат суннат дина волу сагана аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза цо наггахь деш хилла аьлла деана иза. Наггахь деш хилла аьлла деана иза, Ӏелимаш наха олу, хьайн дахарехь цхьа оцу дича, оцу дуьхьан юкъе гӀур ву хьо олу. Делан Элчан дуьхьан юкъе гӀур ву хьо. Иштта меркӀаш ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз ду. Аса динчул тӀаьхьа. Ткъа иза а наггахь деш хилла суннат ду. Ткъа делкъа ламазан тӀаьхьара шалло долу суннат а ду цу юкъе догӀуш. Хьалхара диъ ракаӀат ду, тӀаьхьара ши ракаӀат ду, и тӀаьхьара долуш долу, и шалло долу ши ракаӀат ду, иза наггахь деш хилла аьлла ду. Массо а хенахь деш ца хилла. ТӀаккха иза а непостоянный суннаташ олу царах, массо а хенахь деш ца хилла суннаташ. Иза делкъа ламазан тӀаьхьа цхьаъ и, малхбуза хьалхара ши ламаз и, меркӀаш ламазан хьалхара цхьа ламаз и. И уьш массо а хенахь деш ца хилла долу суннаташ ду уьш, наггахь дан йиш йолуш ду хьан, я дахарехь цхьа оцу дича а кхочуш хуьлуш ду, валлаху аӀлам. Делахь, ялсаман чохь именно цигахь вовшах цара къамел дийр долу меттиг. И муьлхачу меттехь ю аьлла билгал дина дац, амма ша ослунгахь ялсаман чохь муьлхачу меттехь къамел деш хир ду, вовшаха зерате боьлхуш хир бу, вовшаха бистхуьлуш хир бу, къамел деш хир бу, иза Дала Къуръан чохь вовшах бирзина а болуш, дӀатевжина а болуш, цара къамел дийр ду, ялсаман чохь аьлла Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза. ТӀаккха иза ялсаман чохь хир дуй вайна хууш ду, и муьлхачу меттехь ду, я цхьа определённый меттиг ю уьш вовшах кхеташ аьлла, Аллаху аӀлам, билгал вайна девзаш хӀума дац. Аттахь доьшучу хенахь пӀелг ластабар Делан Элчанера деана ду, Ӏалайхиссалату вассалам, цо «كان يحركه» аьлла. Цо пӀелг меттах боьгӀар аьлла. И пӀелг меттах бегӀар барам буй, цу тӀехь Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу цхьаболчара иштта. Масалан, ШафиӀи мазхӀабехь иштта Ӏуьллуш хуьлу иза, юха аттахь, шахӀадат доьшучу хенахь хьалаайбо иза, масалан, цул тӀаьхьа юха бохуьйту. ТӀаккха цхьадолчу мазхӀабашкахь иштта лелаш хуьлу иза, иштта мелла чӀогӀа ву лелаш. ТӀаккха Ӏелимаш наха хӀинца и массо а мазхӀабехь хьажа а хьаьжна, дуста а дуьстина, и мел долу хьадис талла а теллина, олуш дерг, хьахош дерг хӀун ду, иза латтабар мелла чӀогӀа ду, амма и латточу хенахь меллаша меттах боькъу, а генарчунна хьаьжча гур доцуш, иштта меттах бегӀар. Иза мелла чӀогӀа ду олу Ӏелимаш наха, суннатехь деанарг, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. И дукхах болу Ӏелимаш наха хьахдинарг, мазхӀабашкахь хьахдинарг километраш санна ду. Цара и километраш хьалхалора заман царна юьстина ю цара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, де-буьйса доккхуш болу некъ бу-кх и цара хьахбинарг. Де-буьйса доккхуш, то есть 24 часа беш болу некъ буй. Иза тӀаккха дукхах болу Ӏелимаш наха, и 84, 83, 85, цу юкъахь бу-кх Ӏелимаш наха хьехий, 87 там, тайп-тайпана юкъаш. Но иза 80 с чем-то бу-кх иза, дукхах болу Ӏелимаш наха хьехдинарг. ТӀаккха иза, например, 85, 84 километра, масалан, иза кхоччуш балехьа, иза сафар хуьлу, Иза кхочуш бацахь, сафар ца хуьлу олу цара. Иза хьал лору цара шайн хан йойуш йолу, сафаран йойуш йолу хан юй, или йолуш хила йолу хан, и ю цара леринарг. ТӀаккха, амма цхьаьнца билггал, километраш царна дан деза я хенца дан деза аьлла цхьа билггал сецна хӀума а дац. ТӀаккха хенца царна хьахдинарг дей буьйсий ду, километраш царна Ӏеламнаха цу хенахь йоккхуш йолу километраш, масала, 85 ю, 84 ю аьлла. ТӀаккха, соответственно, иза дукхах болчара аьлла километраш ю. Амма хӀинца хьадис Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламнаха хӀун олу, цара километраш царна, цара тидам ца бо, цара нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна олу цара. Нахана юкъахь лелаш долу Ӏурф, эр ду-кх вай цунах. Ӏурфан царна иза цара мусафир лороролехьа, мусафир хилла. Масалан, тахана гӀалара Гуьмсе воьдуш волу саг, масалан, 50 километр, иза мусафир лорий Нохчийчохь, масалан, аьлча ца лору, масалан. Амма гӀалара Хасавюрт воьдуш хилча, цигахь 80 с чем-то километр ю, иза дукхах болчара сафар лору или мусафир лору, или хьо хьаша лору цига дӀавахча, масалан. ТӀаккха иштта ду цигахь, цундела, то есть, цхьаболчара иштта аьлла, то есть нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна. Нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна тахана 20-30 километр мусафир ву эр ма дац, цхьанна дац. Масалан, багӀой. ТӀаккха иза хьо цига цхьана сахьте ваха везахь, шина сахьте ваха, гӀалан юкъахь ду-кх иза. То есть это получается внутри города в основном 20-30 километр хилча. Но тахана, масалан, метро царна ву ши сахьт долу-кх, там цхьана кольцевой тӀера, вукху кольцевой тӀе вуча, ши сахьт долу хьа, но иза внутри города ду-кх иза. Цундела цхьаммо мусафир ву эр дац иштта меттехь. Цунаха дукхах болу Ӏеламнаха хьахдина километраш ю, цу тӀе тевжича мелла гӀолехь ду, хӀунда аьлча иза дукхах йолчу меттехь лелаш дерг хуьлу-кх иза. Хьо дӀахьаьжча дукхах йолу меттигашкахь лелаш дерг иза хуьлу, валлаху аӀлам. То есть сиха вахар, кӀезиг вахар, иза цигахь, масалан, кеманца ма воьду 2000 километров за 2 часа, масалан. ТӀаккха хьо метро царна 20 километров воьду хьо за 2 часа, масалан. ТӀаккха цундела, иза цигахь барам хӀун бу, барам иза сафар хилар ду. Валлаху аӀлам. Ну, факт яц иза, именно гӀалара араволуш, масалан, хьо гӀалара Аргуне воьдуш, хьо мусафир ма ца хуьлу, тоже 20-30 километров ю, масалан. Хьо гӀалара Аргуне воьдуш, мусафир ма ца хуьлу хьо. Я гӀалара Гуьмсе воьдуш а ца хуьлу хьо мусафир. 50 километров йолуш, масалан. Цунаха, иза цигахь нахана юкъахь лелаш долу хӀуманна царна хьаьжча гӀоле хир ду цигахь. ТӀаккха хӀинца, масалан, хьо Подмосковье 20 километров бен яц, но хьо цига шина сахьте ваха веза. ТӀаккха хьо в одной стороне Москвы Ӏаш ву, а иза Подмосковье в другой стороне Москвы, конца города ю. ТӀаккха хьо цига шина сахьте ваха веза, соответственно, иза, ну, хьо мусафир лорур ма вац, цхьаммо цига вахнера, масалан, 20 километров от Москвы. Да, километраш царна ларар мелла чӀогӀа ду цигахь, имеется в виду, дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг ду иза, масалан, 85 километров, масалан. Дукхах болу Ӏеламнаха хьахдинарг ду иза, иза мелла чӀогӀа дерг ду иза, валлаху аӀлам. Ша ламаза, муьлхха фарз ламаза дечу хенахь къамат дар суннат ду. Къамат дар суннат ду, масалан, азан дар уже фарз кифая ду, вайн ма хаъара. Шахьарехь деш хилахь, хьуна тӀехь дац иза. Амма икъамата хӀора фарз ламаза дӀадоьргучу хенахь дар суннат ду, сецца чӀагӀдина, валлаху аӀлам. Делахь церан хьукам нуьцкъара бигам бацахь, хьукам, арми долуш долу хьукам хуьлу церан. Башхалла яц, нуьцкъара виган воцург, кхечун цхьанне бехказло яц. Нуьцкъара иза вигнехьа, цунна, иншаллахӀ, Далла гергахь бехказло хир ю цунна. Амма нуьцкъара вигна а вацахьа, иза цигахьа, я, масалан, дӀавигна цара иза, но цул тӀаьхьа цигахь шен, цхьа, масалан, цхьа больничный эцна, кхидерг эцна, масалан, цӀа ван йиш йолуш вара, цӀа вахьа веза иза. Вуьшта шен лаам болуш дӀаваханехьа, цунна бехказло хир яц, цунна арми долуш долу хьукам хир ду-кх цунна, валлаху аӀлам. Иза кӀезиг хеташ Ӏаш валахь цигахь, масалан, керста арми юкъахь Ӏийра. Ну, шен вада йиш йолуш валахь, ма дера. Вада везаш ву, кӀелхьарвала везаш ву, дӀаваха везаш ву, цига ца ваха, махкара вала а йиш ю. Иза муха дийча динах вохош, бусулба саг динах вохош хӀума дай, иза цундела муха дийча цу хӀуманах ларвала везаш ву бусулба саг. Шен ма хуьлу цу юкъе ца ваха, цу юкъе ваханехь дӀавала а, хӀуъа агӀо бан безаш ву-кх иза тахана. Шен аьтто берг дуй, тахана керста арми юкъахьа саца йиш йолуш вац бусулба саг, шен аьтто мел бу. Мол кхойкхуш вацахь, масалан, шахьарехь хьо воцу шахьарехь мол кхойкхуш вацахь. Фарз кифая ма дуй, иза цхьаммо кхайкха везаш ду-кх иза, масалан, цхьана шахьарехь, бусулба нах болчу меттехь. Если хьуна хезаш вацахь, я кхойкхуш хезаш вацахь, тӀаккха азан хан ма хиллехь, азан дар гӀоле хир ду, цхьа шеко йоцуш. Да, цара фарз ламаз дар-кх ас дийцинарг. Фарз ламаза дукхах болу Ӏеламнаха ваджиб ду олу, маьждигехь дар, боьрша сагана. Хилла ваьлла волу боьрша сагана. ТӀаккха шен аьтту балехьа, и цунна тӀекхоччехь далехьа, я хьабина болу кхайкхам, цара хӀун олу цунна, барам муха бу иза хьуна ваджиб хуьлуш тӀедугӀуша, хьуна хьабеш болу кхайкхам хазар ду, хьабеш болу кхайкхам хазар ду, иза, то есть хьо тӀекхачалуш, эр ду хьо 10 минотехь дӀавахча, масалан, то есть азан хьадеш хьуна хезаш далахь цу маьждигера, цунна жоп далар ваджиб ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе а веана цхьа воккха саг ван хеттинарг цуьнга, я РасулаллахӀ, бехказло вон шена аьлла, маьждигехь ламаз ца дан. БӀаьрзе вара ша, и цига маьждиге ша дӀавига саг а вацара шен аьлла. ТӀаккха Делан Элчано елла-кх цунна бехказло. Яла а елла, иза юхавирзина дӀавоьдуш волчу Делан Элчано аьлла-кх цунна, хьайна беш болу кхайкхам хезий хьуна аьлла. То есть азан хезий хьуна, Аллаху акбар, хьаййа Ӏала салах олуш хезий хьуна. Кхайкхам ма буй иза, хьаййа Ӏала салах боху, ламазе хьадуьйла боху ду. ТӀаккха хьаййа Ӏала салах олуш хезий хьуна аьлла цо, хеза аьлла шена, тӀаккха хьан бехказло яц хьуна аьлла цо. Хьавола маьждиге аьлла. БӀаьрзе волушехь. Цунах, иза хьуна хезаш хилча, и азан хьуна хезаш хилча, цига жоп дала дезаш ву хьо. Амма хьуна хезаш дацахь, ме генахь далахь, хезаш доцуш хьуна генахь иза далахь, масалан, там, не знаю, 5 километр, 10 километр дехьа, хьуна хезаш дацахь, тӀаккха уже чохь дан йиш йолуш ву хьо.